The most interesting part that you might be most interested in, people always want to know the differences, the biggest differences in strategy between American and Japanese baseball. So it's pretty simple, and I can cover it really quick, but it is what it is, really. 日本の野球と、アメリカの野球どこが違いますかという質問どこでも聞かれますが、ある意味では簡単な答えであります。First of all, Japanese players, and I tell this to both Americans and Japanese. I don't try to paint a pretty picture to the Japanese when I'm talking to the Japanese. I don't paint a pretty picture to the Americans when I'm talking to the Americans. 私はどちらの国でも同じことを言いますけれども、それをどちらかの、国をですね、おだててよく言おうとしているためではありません。話本音だけ。The Japanese player from the waist down is much more athletic and much more disciplined with stretching, with strength, because of what they need to do as a baseball functioning defensively and offensively. この攻撃、守備においてですね、重要な要となる下半身のストレッチであるとか鍛え方というのは日本人の選手は抜群です。The American player is much stronger from the waist up. しかし、このアメリカの選手はウエストのベルトから上がですね、よく鍛えられています。Japanese game is based more on speed and technique, and the American game is based more on velocity and power. この日本の野球というのはスピードであるとかですね、その戦術ということが大事ですけれども、アメリカは力であるとか、その粘り強さというものを大事にします。Japanese teams pay much more attention on who's going to score first and then hold on. American teams don't worry so much about that because of the power factor over here and the hopefully 3-run home run if you're behind a couple of runs. この日本は先取点を取るということを大事にして、それを守り抜くことを大事にしますが、アメリカの野球は3点ぐらいであれば、3ランホームランですぐに返せるという力の考え方です。Bunt is much more prevalent in Japan, and it fits the culture because it's sacrificial for the benefit of the whole group. そのバントは日本の野球では対応します。この犠打というのはチームのために自分を犠牲にするという日本の文化にもあっています。With 28-man roster instead of 25-man roster, you can be more creative with your bullpen and mix and match with matchups. 28人を登録させることができる25人にありませんので、より多くのコンビネーションでチーム野球をすることができます。Also very difficult in Japan, trying to guess which pitcher is going to come into the game with the hidden bullpens under the stadiums. Sometimes you don't know. ブルペンはですね、見えるところにありませんので、ブルペンで隠しながら誰を使うか登用するかということを密かに練ることができます。And when you play interleague games, Pacific League, we always announced our starters, but the Central League, as many of you may know, they hide their starting pitchers. They don't announce their 3-game set. パ・リーグはですね、あらかじめ先発投手を公開しなければなりませんけれども、セ・リーグでは隠したままでいよいよいます。One of the things that was advertised, any suggestions for Japanese taking on more competitive with U.S. baseball? 日本人選手がこのアメリカの大リーグで活躍することについてコメントが欲しいということが一つの質問の中にありました。I said this a lot in Japan. これ日本で何度も言うことですけれども、Stop telling your players they're not good enough to play major leagues in the United States. 日本でアメリカ大リーグでプレーできるぐらいの十分な力がお前にはないと言わないでほしいと言いました。The mind is a very powerful thing, and a lot of Japanese people believe you can't develop a strong enough body to handle the schedule of 162 games in the United States, and that's just not true. 多くの人がこの頭の考え方というのは恐ろしいもので、日本人の多くはですね、162の大リーグのゲームをこなせるだけの力も体も持っていないというふうに考えてしまっています。The other thing that's not true is that the Japanese players spend so much time on the field. I wish they could take just a little bit more of that time on the field, even during the off season, and stay in the weight room and build a little bit more muscle. But they believe the Asian body is not big enough
And I know the DNA structure is different, but I don't agree with the fact that just because the size, the bone structure may be smaller, you can't still spend more time in the gym and have more of a strength and do what we did with my philosophy, put the East and the West together. そして私が願うことはですね、もう少し球場で練習する時間を削って、むしろ、ジムの中でですね、筋肉を作ってほしいというふうに思うんです。DNA が違いますから、それぞれ骨格は日本人が小さいというふうに分かっていますけれども、そこで筋肉をつけることで、この和洋折衷のことができるのではないかと思っています。Players, people always want to know about the players, especially the famous ones. Shinjo, Ogasawara, Yu Darvish, those are the primary three. このいつもですね、私はいつもこの選手、有名選手のことを聞かれますけれども、新庄とか小笠原とかダルビッシュのことについてどうですかと聞かれます。Everyone here, or most people here, know who Shinjo is? 新庄のことを知ってるから皆さん知ってますか？ Yeah, Shinjo is very famous, and he loved being famous. この新庄がですね、自分が有名なことが本当に大好きな人でありました。When people ask me what was Shinjo like, I said Shinjo's kind of like Elvis Presley. 新庄はエルビス・プレスリーのようだと聞かれて答えたことがあります。And I felt sorry for him because he couldn't go anywhere. どこにも一人で行かれないんですね。Very, very kind person, very nice. 非常に親切な紳士だと思います。Great teammate. He was wonderful to his teammates and very generous with the things that he got. 気前が良くてですね、チームに対しても良いチームメイトでした。He was a little eccentric. I mean, he would keep to himself a lot and sometimes say some strange things. ちょっとエキセントリックなことがあってですね、何かちょっと不思議なことを隠れてしてたりですね、言ったりすることもありましたけども。But overall, I mean, he was wonderful. He was wonderful for the island. He was great for advertisement, and the women just absolutely loved looking at him. 女性たちは本当に彼を見るのが好きでですね、ファンサービスのためにも球団のためにも非常に大きく貢献したと思います。Ogasawara, 小笠原について。one of the, still to this day, one of the best hitters I ever managed. 私が監督をした中で、打撃では多分一番ではないかと思います。His lower half was so strong he could get his body in some of the worst positions and still maintain balance. 下半身が非常に強くてですね、このバランスを全く崩すことができない、いろんなポジション、体勢になってもバランスを崩さない、それだけの強靭な下半身を持っている選手です。And Yu Darvish made this statement at the Foreign Sports Writers Correspondence Banquet prior to the 2005 season. 2005年シーズンの前にですね、外国人のスポーツ、このジャーナリストたちの前で晩餐会で話したことですけれども、ダルビッシュについて。When asked the question, how good is Yu Darvish? ダルビッシュ選手はどのぐらい素晴らしいんですかと聞かれたときに、I said, at that time, it's 2005, I said, I believe Yu Darvish is already one of the top 5 pitchers in the world. 彼その時2005年にダルビッシュは多分世界で5本の指に入る選手だろうと、ピッチャーだろうというふうに言いました。And they looked at me like I had a samurai sword split my head down the middle line. それを答えた時にですね、この刀が頭に突き刺さってんじゃないかこの人はというような顔で見られましたけれども。But I believed it then, and I believe it now. I believe that he's still learning the American game, and I believe that sometimes he needs a little bit more humility over here. もちろんですね、彼自身まだアメリカの野球に慣れている最中だと思いますし、もう少し謙遜になった方がいいんじゃないかなと思う時もありますけど。